Fahri. Nah, Bu, sudah, Bu. Dia lah lincah tu main dia. Ya Allah. Sibuk main. Ado, Lolo, tanyo kakak-kakak yang biaso dak bebaju tu. Aduh, nak berhenti tu. Nuh. Kami kak cantik. Iya, seneng. Idak, kami beda bawa duit. Iya. Apa kamu dak ke kelenteng? Makan dulu, aku nak makan, bergigi. Jadi lah, Mai. Nuh, makan di dalam. Buta eh, ganteng ni, dua minggu ni. Lagi tu kan, yang nak tiga-tiga, kita tiga tu ni tak jadi. Laju dia, laju dia. Ganjar pirang. Nyapres namanya betul. Tidak, tidak perlu, tidak perlu, tidak perlu. Masih ada hari ni. Hari paling ni. Ada kalau video-video gitu. Iya. Sudah kemarin. Eh, ngapo itu membuli? Lemak lah gendut pada kurus. Nyambut tamu, Din. Makanya panggil Udin. Eh, kerja kela yang itu nak ngomong deh. Biasa. Yang lagi mancing iwak gabus, itu ambil. Agak sedih. Aduh, tambah banyak. Namanya taman. Capek, oh, ya, Bu.